lasezulwini. Amen. Indaba enkulu. Siyambongele. Siyambe obaba omkhulu. Siyambe obaba. Siyambe wazo zonke izingilozi ezingiphethe. Ngiyacela Shembe ongcwele ube ngakini. Ngiphe Nkosi lokho oyokupha abantwana bakho mabesuma begoqe phambi kobuso bakho. Nami ngiyacela Shembe ungiphe khona. Angazi Nkosi noma ngizolahlwa yini. Ngoba ukulahlwa ngeke ukwazi. Ukuthi ulahlwa kanjani? Ungajabula wena uthi awu namhlanje na uShembe unginike inkonzo ngase ulahla wakho. Ngiyacela Shembe ungangilahle. Benginovalo Nkosi yamakhosi ungazulwane. Ngiyivalele endlini lashona izolo ungazi kwenziwa yini. Abekuthi mawuthi kudla umnyango ngizoshaya uvalo kakhulu. Kanti Shembe ilelizwi olinde kuliphosa kini. Shembe ungangilahle. Ngike ngathi mangena lapha ethempelini sengijabule. Selungiyekile loluvalo ethi cha lapha sekuhalala. Ayikusho ukuthi intambo seyiphosiwe abanye. Ngambona abanye abafowethu lapha ababili bengekho bebuya late. Ngase ngithi kusho ukuthi inkosi yamakhosi intambo eyiphose kubo. Kanti akunjalo. Shembe izwi lakho lifana nokufa. Ngoba izwi lakho mase liphumile. Umuntu mase kuthiwa ufile usuke efile. Sokungabe kuseshintsha lutho. Ziyamiswa zonke izinto ebezokwenziwa. Ulindele lo muntu ohambile emhlabeni. Nawe izwi lakho linjalo Shembe ongcwele. Saphuma isonto. Ngangena edokodweni. Sengikhululekile. Ngaphuma edokodweni. Ngithi ngiyothatha lokho ukuchajisa. Ngale ya ngahlangana nobaba umdluli. Wathi thelezikeze kuwe. Ngathi awu kwangiphinda lokho. Ngathi Shembe ngenzeni. Walibeka izwi elifana nokufa. Shembe ongcwele ngiyacela ube ngakima lesikhathi samanje. Amen. Okokuqala ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga kusithanda okungaka. Lapha emzini wakho ongcwele waselinda. Awu Shembe omkhulu. Awu Shembe akekho ngala. Ayibe kunzima. Uzwa ngapha nangapha. Bethi hayi inkosi ayizi namhlanje na elinda. Bantwana benkosi bebengifonela ngapha nangapha angazi benginashwa lini. Bengifonela ngapha nangapha bethi kwenzekani ngapha elinda. Bethi mina hayi silindele thina unyazi nezulu. Amen. Ngoba baba namhlanje na sikutholile sakufumana siyabonga Shembe ongcwele. Sibonga konke okuhle osenzele khona. Awu Shembe uyasithanda. Awu ake Shembe usithanda kangaka. Isihlabelelo angaphosisi 228. Nami engikhonga ngaso ezulwini ukuthi uShembe nami engizwe. Ngizohlabelela isihlabelelo 238. Ivesi yokuqala, ivesi yesihlanu, kungenzeka futhi nevesi yesithupha. Ngizoweqasha Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga abantwana benkosi ngivumela kwenu. Ngilisindi ngiyesaba umuntu onovalo nje. Ngihlala nginovalo ngaso sonke isikhathi. Shembe ongcwele sibubuthene phambi kobuso bakho. Uwedwa uvele ezulwini. Kodwa Shembe ongcwele sibuthene phambi kobuso bakho. Sihlukahlukene ngoShembe bethu kodwa wena ubuwedwa.
uwedwa shembe kodwa sihlukahlukene ngoshembe bethu ngoba mhlawumbe wakho ushembe ucabanga okunye umcabange noma umcabangela okunye nami ngimcabangela okunye ngike ngaphatheka kabi inkosi yamakhosi ngisuka ngiye ngithande Nkosi ngoba ngazi ukuthi umthanda kanjani umuntu angazi nami ukuthi ngikuthanda kanjani futhi kufanele ngikuthande kanjani ukuze ngibone izulu lakho Nkosi yamakhosi lapho ukhona nje ngifisa ukuthi ngibe khona ngikuphelekezele ngisho ukuphelekezela ngijike wena endleleni mangikubona wena sheme ngibona ukuphelele ngasuka inkosi ngesonto sikade silenyakatho ngasuka ngathi hayi ngifuna ukubona inkosi ingena eSwazini ngahamba Nkosi yamakhosi ngangingedwa ngicinga uthando ngifuna uthando ngafika Nkosi yamakhosi wangena eSwazini ngase ngiphenduka ngaba lesifiso ukuthi namhla futhi usubuya futhi ngiyokuhlangabeza khona ePortagate kwangenzeka Nkosi yamakhosi khona indawo yakithi kuthiwa lapha kwaMhlanyela imoto yangifela khona ngithi ngilethe impahla lapha bese ngijika Nkosi yamakhosi ngikuhlangabeza kwenzekanga ngicinga uthando bantwana benkosi wonke umuntu unothando lwakhe athanda kalushembe omunye uthanda ushembe kangangokuthi ufuna kube ngokwakhe yedwa omunye uthanda ushembe kangangokuthi ufisa ukuthi kukonakale kwabanye kulunge kuye uthando lwakhe njalo naye lolo sinikwe uthando olungafani Nkosi ela nami uthando olulungele wena abanye bafisa ukuthi konakale kwenye indawo kuze kulunge kubo uthando lwakhe njalo lono uthanda wena njalo shembe uwedwa wena kodwa uthando lwehlukene sengathi shembe ogcwele ungayenza uthando lwethu lufane kithi sonke lapho khona nomunye ejabula ukuthi ushembe ukhona lapho khona ejabula ukuthi ke ngimbone ushembe esendaweni ethile kungabi lokho okwenzekayo shembe uyasithanda Nkosi yamakhosi ngeke ngulibale lokho Nkosi yamakhosi ngakwenza enhlizweni yami awusiyabonga shembe uyasithanda shembe uyasithanda Nkosi yamakhosi kwenzeka umlando endaweni yakithi ngiyabonga angivusi amanxeba shembe usucishile konke lokho kodwa ngikhuluma kubesenhlizweni yami kwenzeka umlando ezweni lakithi eLundatonga esibhedlela samakhosi kuthiwe umgidi uyaphuma impepho ayikho ake ngikhulume kancane ngempepho ngelinye ilanga Nkosi yamakhosi kwakulapha emakhosini ngikhuluma ngempepho impepho into enkulu impepho ikusindisa komuntu nomuntu sasilapha emakhosini Nkosi yamakhosi sasuka nomakoti wakithi sayelapha emakhosini sasingayithathi impahla zonke kanti kuzokwenziwa impepho leso sikhathi leso umakoti wakithi ngokuthi idokodo lalisakhiwa wasethatha ukuthi bantwana benkosi asibembuye nje ibumba yasimene omunye athande omunye kuwonakala ubunazaretha ngami kuwonakala ubunazaretha ngawe usathatha ukudla ukupheke lapha kubo noma edokodweni lakubo kwadumisa bantwana benkosi ngicela uthando ngathi lo uthando singaba nalo sonke mayipheka usathatha sekubeka lapha na edokodweni fika ukuthi shwathi mayekuthi ushwathi lapha edokodweni usiyakuvala kahle uyahamba uyosebenza uyasebenza sekumanyezela impepho seyahamba ngaphambi kokuthi eyempephini sehamba ufike uyadla uyadonsa uyakudla uthi mayesho cha ngikhuluma ngawe shembe mayedonsa uthi kodwa bengingabekile kanjena lokhu kudla akwathi kwase ukuthi yimba elokufake linjalo bantwana benkosi wayesekwembula lokhu ukudla basekuthatha sele hey athi uzushevu uqobo lwawo hawu inkinga ke manje ufuna ushevu phakathi kwamaNazaretha
awushembe kube awukho awubangakho ngaba nginankosikazi wafika wakuthi waza esha kanti izobizwa impepho ngikhuluma ngempepho bantwana benkosi lena esasilwa ngayo sekumanga angeke ngiyilethe impepho endaweni ekhili kanti impepho ngayakho impepho ngokashembe wafike wangena laphana esifubeni lapha uyoma wabiza nangu umshumayeli uDumisa ngizoxolisa Ntokozo ngiyasha mshumayeli letamazi asakuzokhuluma bantwana benkosi waphuthuma namanzi uthi ngathi xosu impepho uthi ngathi xosu impepho uthi ngayigwinya ngase ngifaka amanzi bantwana benkosi ufika laphana emotweni encane ngibona umuntu ufuka uyalala ulalisa isitshalo uthi nja akangitsheli lutho kanti umuntu uyasha wayesha kanjani phakathi kwethu sinabanazareni cha ngikhuluma ngempepho ngilapho nje bantwana benkosi ngikhuluma ngempepho uthi into enkulu sahamba na ngihleli nobaba la ulele umuntu kanti umuntu ulele lokho kokufa mangifika ekhaya ngifike umuntu okhonze impahla inkomo ngifike ngiyambeka kanjalo ngihlule ngeinkomeni ngithenga iphezulu le emagedini kondawo kuthiwa emagedini mawubheka ngakhanga uyangifola umfutho omncane uthi ibhuti kuphi ngithi mina ngilapha einkomeni ngiyohlola inkomo uthi hey umshiya umakoti enjani ngithi mina ngimshiye phini uthi hey awubuyele emuva umakoti uyafa hey bantwana benkosi ngabuyela emuva bayisafike einkomeni cha ngikhuluma ngawe shembe kuba wawungekho ngabe anginayo inkosikazi ngabuyela emuva bazama ukuthenga ubisi bamthelela ubisi mangithi umuntu hey umuntu wesabeka umuntu usebole umlomo ubolile umlomo phushu zithi ingane laba abazukulu zithi hey mkhulu ungene lapha uyangifihlela mina ungene lapha esegaqa ngamadolo kwaze wangena ekameni lakhe hawu kodwa shembe ngiyabonga Thixo engcwele wasebuhleni bamaNazaretha nyazi lezulu ngoba nangu khona uyaphila inkosi yamaNazaretha engathi mangibedlulisa kusakabo dokotela abahlolayo bathi umkhulu shembe uyabonakala lapho uhambe khona kodwa uyaphila ukhona lapho ulalela inkosi yamaNazaretha ngikhuluma ngempepho lempepho ke esesiyibanga ke sibangelo bani ngoba impepho kaShembe impepho yasezulwini inkosi yamaNazaretha baba kwababuhlungu angivusi wona nkosi yami angivusi wona esekwaqhitshwa noma uqhitshiwe kwababuhlungu Shembe sikulindele ngayibuza ukuthi umuntu onjani silinde uShembe yingakho ngithi umuntu nomuntu noShembe wakhe lo Shembe wakufuna kube kuhlenga kuye kobonakala angazilinda Shembe lezani kwindaba yasendlunkulu njena hop mayindaba enkulu silindele so hayi impepho ayikho wawungathini wena mina ngangathini ngalikhipha ngokusobala abatshalo benkosi ngathi naba ayikho into esigayenza sizameleni ngathi asizameleni batshalo benkosi azange ukubona lokho kwesibili ngathi asizameleni bantwana benkosi kodwa wasithanda kunjalo Shembe ongcwele wasithanda kunjalo Nkosi yamakhosi sazama abantwana babantu ngiyabonga ingane kaShembe ngiyamthanda uShembe abanye uthi uDumisa osinisayo uthi abanye bathi behambe bekhishwa beyosina awusizani nakho konakala Shembe kodwa uzama usilahle siyabonga Shembe ongcwele manje Shembe siyakubonga ayibonga Nkosi yamaNazaretha awu angazi ngelinye ilanga Nkosi yamakhosi ngike ungishayisa uvalo kakhulu ngoba ngonyaka odlule ngangiphakemile khona lapha khona ungishayisa uvalo kakhulu Nkosi ngiyabe sengulahlwa lokho ngathi Nkosi mhlawumbe sengulahlwa lokho Shembe ongcwele
ngenkosi ilanga lamalanga useyilanga lamalanga eke yenza umhlolo lapha ifika lapha eLindantongo mayifika lapha eLindantongo isalele nje kanye ithi ngabona amaNazaretha ecwila udakeni ngeke ngikhuluma le ndaba kodwa ngisekhona ke lapha sengisenyangeni yezulu nayo futhi eyafika iqala ukufika lapha eLindantongo ithi bantwana benkosi ithi ngibona umhlolo lapha ngise lapha eLindantongo uthi ngibona amaNazaretha esha ngibona amaNazaretha esha uthi ubaba mkhulu bathathe waphosa lapha uthi mangithi eshu ethi ayithula bokushinyanga ezulu ethi thula ethi esha sasishiswa yini ushembe ekhona ephakathi kwethu sasishiswa yini wathi ushembe ephakathi kwethu sabe sisha kwenze njani bantwana benkosi awu Nkosi omkhulu akekho kangaka amen shembe ongcwele uke wenza umhlolo endaweni yakithi lapha eNkozana uyobhabhadisa indlula bethi awu shembe ayi suka wenza umhlolo uyobhabhadisa isilo wabhabhadisa isilo kwaze kwabhabhadiswa nezilo zomhlaba bonke usamaNazaretha kuthenga elinye ilanga kwaphele amanzi sengithatha imoto ngihamba nyalo ophongolo kwamasipala ngifike ngicela amanzi esizweni mangaphosi siyakwasithole lapha phesha kweNkozana ngiyacela lamanzi hayi siyanginika lesizwe amanzi ithi weNazaretha yini ithi naye weNazaretha uthi ngibone umhlolo mona uthi ngithe uthi ngibambelekile lapha ngilapha emsebenzini uthi ngase ngasuka ngo8 mangifika lapha na eNkozana shembe ongcwele ayo ingcwele amen uthi mangifika lapha eNkozana khona ibridge lapha khona indawo futhi ewelayo ezantsi uyewele lapho ke bese uyela emzini wakubo lapha na phesheya mayiwela lapho uthi ngiseza nje uthi ngifika kuyakhanya lapha uthi ngimathe ngibuka amalight ngibona amalight akhayisayo lapha kodwa kuyakhanya hawu yini akhayisayo uthi kuthe khona lapho Nkosi yamakhosi uthi ngabona abantu abagqoke ingubo ezimhlophe njengani eManazaretha uthi futhi kwangabesilisa zizinje lezi zingubo zisagcina phansi uthi ngathi ngiyadumisa ngiyishayela imoto bese yacima lapha ehlabathini uthi ngaze ayishiya lapha imoto uthi kodwa ngiyibone ukukhayisayo shembe uma ukhona wena ubhabhadisa ngisho izilo zomhlaba usibhabhasisile izilo zomhlaba lapha ngakhangela abankingana sikhona ngempela ibeNkosi yaManazaretha engikhumbula ngelinye ilanga umfana wami cha ngikhuluma ngawe shembe imanga zakho engikhumbula ngelinye ilanga umfana wami ophakathi eyofuna inkomo phezulu lapha ya mayefuna inkomo uyahamba wehla ngomfula lona iNkozana amazi maningi nje mayefika lapho ufica inkunzi enhle embale ecobezelayo hawu inkunzi enjena iqhamuka phela indawo bangiyazi ingwendawo angiyazi hawu uthi bese eza mayeza ithule nje imile lenkunzi cha ngisho kuwe shembe okwazi ukuthoba izilo zomhlaba amen ethi mayiseseduze uthi bisiphakamisa ingqina manje uthi yabukisisa lapha engqineni khona isigcobo esihlabile lenkunzi lena ithule njena kusho ukuthi uqhamisa ingqina isho ukuthi angisize isikhiphe isigcobo uthi la ngempela beseza befike singcomula lesi sigcobo uthi lenkathi singcomula isigcobo isibeka ingqina phansi esikhundleni sokuthi ube ingqina kwaphenduka amaphiko kafishi kodwa ushembe uyayithoba zonke lezo zinto ayibonke Nkosi yaManazaretha amen ngithi shembe mkhulu akekho ongangawe siswele ezokumbonga Thixo ngcwele lasebuhlini baManazaretha ngelinye ilanga shembe kuthi angikhulume lokho ngoba uthi ushembe unyazi lwezulu namanje usekhona sadukile noma suka lamhla ka3 kusekhona manje odukile
ushembe bonakele ebona ngisho kubani ngisho ingane encane ngelinye ilanga angikho ngisemsebenzini Nkosi awungasithatha isihlalo sakho sobukhosi angikho ngisemsebenzini sekufika umfanekiso wakho wawuseyinsizwa shembe ncane ngicabanga ukuthi ilokho kwenza sikuthanda baba siyakuthanda Nkosi yamakhosi hayi angithi ngiyakuthanda ngoba ngazi kuwe kuthini obapha ushembe uyamthanda ukuthanda njengami yini nawe ukuthanda njengawe ngokwakho nami ngithanda nje ngokwami angikho ngisemsebenzini lapha khona indawo ethiwa kwaMememe iyafika lensizwa ezulu eyinsizwa nje ihamba iphatha ibhuku elidala ibhuku elidala lebathi notebook lendala ibhaliwe le notebook ibhale ngefountain pen ukuthi idala yabhala nje ngoba phela wasekho ama-fountain pen manje iyafika lensizwa ezulu ifika emzini kwaZulu ithi konje sikuphi ithempeli likuphi la khona umama bakhona abalugana bakhe uthi lile esiphiweni uthi uyasabeka lo muntu uthi bese mtshekisa ngifuna ukuthi angene ngisho ekhaya lo muntu uthi wasehamba lo muntu asenyamala lo muntu kwakunguwe shembe kodwa ungakaligqoki leli bhantshi lasezulwini kodwa ezulwini kwasekwaziwa ukuthi usukhona amen bantwana benkosi ihambe lensizwa sezulwini ihambe lensizwa sezulwini izifike ekhaya ayitshela ukuthi umuntu ekhoya azafika yongena ekhaya mayifike ingena ekhaya ithi uphi umnumzana wala ekhaya uthi ke lo nkosikazi akekho usemsebenzini uthi ayi thina boshembe nayindaba oshembe basho njalo bathi thina boshembe uthi thina boshembe asilale emzini womuntu lapha ongekho khona ubaba uthi akekho ne umhlambulu lapha eduze uzuzwe akekho umhlambulu lapha eduze uthi ukhona umhlambululo ukhona namanje uyabizwa umntwana uthi ukhona umhlambululo uthi ayingcono yolala khona ithi lesizwa yakwaZulu ukhona nami uyangizwa uthi ngangalali kancane usethandaza ebuye mina eyongena lapha ekhaya efike ekhulume konke uyena wazokhomba le ndawo bayayazi ukuthi amakhosi ephamandla silungisele le ndawo yakho amen uthi le ndawo lenhle kangaka amakhele ngani ushembe umuzi ukuze ethi uma yalapha kwakhangela aphumule khona hawu leli zisasibusa namanje lelizwe amen eyikhombe le ndawo lena abantwana benkosi ehlale izinsuku ezintathu uthi lona onkosikazi wakwaButhelezi uthi bese ecela ukuhamba ngalolu suku lwesithathu uthi bese ethi inhlazi angugayela umphako uthi bese mgayela umphako emizele umphako uthi lensizwa yasezulwini ushembe noNkulunkulu awazi ukuthi uyoza kuwe enjani uyobagqeka ezinjani ukuze ubamukele ubone ngempela ukuthi nguye amen bantwana benkosi bathi mabefika lapha awu hlanzi kodwa lokho okugqokileyo akufanele bantwana benkosi bathatha impahla abagqokisile bagqokisile ushembe nyazi babegqokisa nje cabe isithuzi sakhe ushembe into wasimendele engagcobi impahla zami ngoku kodwa wayesensizwa bantwana benkosi awu base bethatha impahla bathi bathatha ibhantshi nebhlukwe neshirt base bemnika uNhlazi sebefika bayangitshela mina bathi awu befike umuntu okwaHlazi lapha esifike sabona ngendlela ebegqoke ngayo ase simthathela impahla zakho uthi iziphi zona impahla bathi lokugane ethile nethile ibhantshi ethile ngibathe abantwana benkosi lezophatha ikhona akho impahla yalahleka kimi ushembeke lo kwaze wafika isikhathi sokuthi ehambe losuku lesithathu ushembe wasephekezwa insizwa ukuthi ngazomkhona lapha ubheki wamthatha ngemoto eyi2 doors wamthatha ngayo sombeka kwaNongoma nangokushembe lapha ikhanyisa khona ngenkathi embeka kwaNongoma uyahamba lesizwa yakwethu eubheki iyamvulela ngale ya kulesihlalo esivalele lapha alokhu yakhona lapha ahleli ngakhona uthi wathi ephuma eyangapha ngasambotha ushona amen ushembe lo sekuthi ngelinye ilanga saleyo ndaba enkulu le ndaba evelela wonke umuntu le ndaba yethumelisa wonke umuntu siyahamba sonke siyakhona
uyahamba nayo bayongena lapha ngaphakathi uthi ngiyayibona lensizwa lena yasifana nalono owaye esekhaya ngathi uye ngempela nje uthi kubhaliwe la uthi igqoke into sengathi iskipa kubhalwe babamkhulu lapha ngemuva hawu uthi kunesithombe sababa omkhulu lapha ngemuva uthi mase ephuma futhi lokutholona hayi sisole iskipa umuntu azetha ngifishane kokushebo unyazi lezulu manje inkosi asiqinele unyazi lwezulu akukho kunye hawu lokho ngenkathi seliphuma igama awulelo gama ngenkathi seliphuma lelo gama le uyangifonela uthi hawu uye ngempela lona wayifika ekhaya kwaButhelezi lona amen wayibona ngalisa kithi wayibona ngalisa wasetha saqina ayi cha bantwana benkosi makukhona engakuboni ngisho kathiwa yini nje ngisho kathiwa ngivele kuphi makukhona engakuboni bese ngiyeyini futhi ngihlala kumfashile nje ngaso kwisikhathi phela ngicashe nje cha shembe ngiyakuthanda Nkosi yamakhosi ngicela ungithandela ngicela incwadi ihlabelelo 139 ngizocela bafowethu incwadi 139 shembe siyakuthanda ake ngithi ngiyakuthanda angithi ngiyakuthanda oba ngazi wena uthi wakushembe uyamthanda yini umthanda kangakanani umthanda wena ebekuwe wedwa laba abanye abantu abaNkulunkulu bona ke benze njani mawusumthanda usumgodla kube ngowakho ishaye fowethu Jehova wena ungihlolile hawu Jehova wena ungihlolile uyangazi uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami uqonda umcabango wami ukude uyalinda uhamba kwami nokulala kwami wazana nezindlela zonke zami shembe uyazazi ngokuba alikho izwi olimini lwami nakuba nje alikho izwi olimini lwami bheka wena Jehova usukwazi ukuphela kwalo inkosi ibusise mfowethu Jehova unjalo ngelinye ilanga ukuthi angikhulume ngawe shembe ingcwele ngigcwalise laba abantekenteke ukuthi hayi sizokupheleleyo ngelinye ilanga ngiyahamba khona ithembele lapha phezulu ngamaDuma bayazi amaDuma bayo ngivakashile khona angingivakele leso sikhathi ngifika kuphethe umntwana ukusama kasekho uNkulunkulu amzamkhumbulo mangifika lapha ngibeke indaba kaShembe ngiyibeke bese ethi awu mvangeli ngangisengumvangeli ethi mvangeli sacela ukusukumisa nawe unkosikazi awu nangiphele sukumele unkosikazi ekhuluma indaba zakho Shembe uthi lo nkosikazi cha umuntu kaNkulunkulu uthi mina bengamazi uShembe mina benginenkolo yami nje iyakwena ukhanyana basho njalo babeka kanjalo benginenkolo yami yakukhanyana kuthe ngenye ilanga uthi kwakuntambama babebuka iTV khona kwasedumile ngangizoma kwakuyini kanje sengiphohlile wakudumile nje ngera ngabo 7 uthi kwasekhuleka umuntu uthi kwasehlabelele uthi lo mame lo baba ohlabelele lesi hlabelo uyasabeka usabona sengena endlini uthi ehlabelele njalo uthi ezeqede uthi lo mame lona usukela lapho leli gama langena kimi uthi namanje ngihlabele ngekhanda ngolokhu lahlatshelwa lowo yamuntu kwakuShembe ibonkosi yamanazalwane ezocacisa ngonyazi lwezulu lolo luphambi kwethu ezocacisa ngalo uyasondela lensizwa lena yasezulwini ifike yanqonqoza uthi lo mama ngena ufike yanqonqoza lensizwa ufike uthi futhi ngena ufike yanqonqoza futhi usemkhahla lo muntu uthi ngena kathi umbani ngena uthi inkathi isikhundla sokuthi uyangena uthi iphi indlu enkulu thina boShembe singeni kulezi zindlu zini wayikhomba indlu enkulu bahamba nengane
bamlandela bawuhlanga endlini enkulu. Uthi mina ngikushembe lona akazi lutho ngoshembe lomuntu. Uthi mina ngikushembe lokuthiwa yilanga lamalanga. Useba uthi lo mame uyacacisa nje ukuthi khona ushembe sibanibani khona ushembe kanjani inyanga yezulu khona ushembe uthi okhona kumanje yunyazi lwezulu. Uthi mina ngiyilanga loshembe okuthiwa yilanga noma wakuthiwa yilanga. Uthi lo mama ngilalele njena angazi ukuthi mina ngoshembe. Bantwana benkosi ufika ikhuluma zonke inkinga kuye kusho lo mama ufika ikhuluma zonke inkinga wathi ke nawe ke ufuna uye lapha esontweni lapha phezulu. Uthi lapha kuguqwa khona uthi inkosi yamakhosi ngoba isazi sonke. Amen. Ithi lapha eqhumeni kusegqumeni ithembisa eqhumeni esabelweni. Uthi ithi lasezulwini ithi akukhona eqhumeni kusesabale kubi. Kusho inkosi ilanga lamalanga. Uthi oboshembe bebaningi kangaka ngithi ibupho yena yona. Uthi hayi mntanami oshembe babaningi ushembe uyedwa okhona yunyazi lwezulu. Ayibonke sabanazana abantu benkosi asiqine ngonyazi lwezulu. Ayi asiqine ngonyazi lwezulu. Asiqine akekho omunye. Hey silapha eJudiya kufika insizwa zalapha koMbuzi. Mayifika lezi insizwa bayeza kimi njengomfundisi nje ngonyaka odlule bazocela nazi insizwa lensizwa leli ikhukhumele la entanyeni into ongayazi into yesabekayo ikhukhumele ingaka. Hawu ifike kucha usibonini ithelezi thina manje bathi ngubaba womthetho yini abamthetho lapha endaweni ethini. Awu cha sifuna ukubona inkosi. Angazi ngizozama. Bantwana benkosi ngaya kubagadi besabo ngayocela sahlala bonke hayi into yasezulwini ayikaphumi. Ngazabuyela emgidini mangibuyela emgidini ngasengicela kubaba nangu umnikani wami Nkosi mfowethu uyongisela namba abantu siwamaNazaretha. Bantwana benkosi kubalulekile ukuthi ushembe bathandene abantu abeze kushembe ikakhulukazi abangesiwo amaNazaretha. Amen. Awangisiza umazibuko bantwana benkosi wangisiza umazibuko wahamba wabasa laphana into yasezulwini yafika athi abathenga amafutha namanzi bese begeze bese begcoba ngayo nangempela bathe sebephuma ngagijima futhi ngaya kubo hambe kanjani ayisibonile sitholile isibusiso siphethe konke ngathi hayi sendophila inkosi inkosisi. Bantwana benkosi baha laba bantu sebehlulekile ezindlela laphana ebenediction ngolongoba sebehlulekile abayithole ukuthi inhloboni ivuka into esabeka lo muntu lona wabuye lapha esibedlela. Bantwana benkosi ngoshembe lo owunyazi lwezulu yabe siyayiqhumela mina. Angazi lezi shembe indlela zakho ayiqede zokuthanda kwakho umuntu. Amen. Nangithi laba bantu bazophendula angibaboni ethempelini sibiya nangabe bazanguwe angibaboni ethempelini. Laba bantu ushembe basizile ayibonke Nkosi yamaNazaretha. Hayi shembe mkhulu shembe akekho nganaye. Ngelinye ilanga ngangifuna umsebenzi ngakhula washeshe washiya ubaba sibancane ina 14 years. Sakhulisa umama sikhulisa umama ngabona manje sekunzima kumama nalokho kudayisayo akusathengeki senza ngeke ngiyocela umsebenzi. Le ndaba ngikhulumela wena ngikhulumela futhi nami nawe futhi ofika kushembe usuthi sengehlulela kushemba kulungu lutho kanti indaba ikuwe. Ngikusho lokho ngoba umfundisi wenkosi obese kusebe ikhulumele indaba kanti indaba ikuwe. Bantwana benkosi kahamba ngawufuna umsebenzi yayisetholakala imisebenzi ngesikhathi cabanga ukuthi 1980 bangaphosisi isetholakala imisebenzi
ngifike ngicinga umsebenzi emsebenzini ihluleke ngizothoka yaqashwa lapha yana kuzothi kodwa makukhona mina kuzothi makukhona mina ayi kungaqashwa kuzoqashwa sengihambile indaba yayikini nawe futhi indaba engaba kuwe ngayo unyazini lesizulu kwenzekile ukuthi indaba ikuwe ishoba nabe indaba yayikini bantwana benkosi ngibathe kwakuyisikhathi senyanga yezulu leso sikhathi ngihamba ngiyobika enyangeni yezulu Nkosi yamakhosi ifuna ngicela umsebenzi ithi Nkosi yamakhosi naku umsebenzi wakho khona nje awukanye umsebenzi wakho Nkosi yamakhosi yawucela ngiyilanga ize ingikhahle ithi naku umsebenzi wakho wena kuzothi bantwana benkosi lapha ngihamba ngiya kule ndawo lena lapha ngiyofuna khona umsebenzi ithoka yaqashwa noma kanjani kuyofika kodwa makufika mina kungabikho lokho ngelinye ilanga khona insizwa lapha kuthiwa indunakazi kwakuthiwa nasemsebenzini wayinduna sakhuluma ngawe mhlawumbe nami engifika kushembe awushembe sengibathe kwenzeni lutho indaba ikuwe ithi lesizwe hamba ngesikhathi esithile yena ngithile kuzoqashwa lize nonke labafana bayamanazaretha ngoba iqashwe zoqashwa yini loqashwa nonke sijabule sonke ngasuka ngenyawo lapha esikhaweni ngiya eRichards Bay saba lezizwe omhloko ngicela ukuthi ziyekhona lapha hamba naso zinobhuti bazoke mina ngihlala kwenye indawo bantwana benkosi sihambe lapha silapha kufike lapha ekseni befike labafikayo sifike semcinga undunakazi thona nancinga indaba yayikimi nawe mhlawumbe indaba ngaba kuwe nawe yasinga nami nesiyamcinga bantwana benkosi kwazi ngoba semini ngalelo langa ngoba semini ngathi ayi angibuyele emva manje ngathi mangisuka sengihamba asuka zaqashwa zonke lezo nsizwa indaba yayikimi ngelilanga ngase ngaboshwa siyamakhosi ngelilanga ngase ngaboshwa boshela izinja ngangikhazwa izinsizwa zakwalokhungana zakwa Nkosi inkosi ilapha kwaMthetho zangigibeza ahamba ngayibona inkosi amakhosi asengidala khona basukuthi ngakusasa ngase ngiphenduka sengibuya ntambama lapha khona lezi ingane lezi ehamba ebusuku ngangijayele ukugqoka into eyodwa ibhanji elibisholo kanti lapha ebiyela sente kanti kuzoqhamuka isigebengu lesigebengu sifike izikhwama zalamantombazane ahamba ebusuku mabefika bagijime bengene lapha ebiyela sente lapha kwakukhona uClover lapha bafike bengene khona kanti akangeni isigebengu lesiyedlula sigijime lezi into behamba ebusuku ziyocika kahle umuntu owukuthi lokuthi lapha alimbonanga chaza imbonanga ngibani ogqoka ukuthi lokuthi lapha hayi isizophilisa evamise ukugqoka into engukuthi indaba yayini hawu bantwana benkosi ngiyafika ekseni ngihlala ngaphesha kokhula ngiyafika ekseni umzimba ukhathele kanti sebehambe bayobuka lapha e-police station babefika lapha e-police station bebika indawo hawu nangamaphoyisa sefika wayiphoyisa lendiya lo muntu bangiphosisi babefika lapha bathi ukuthelezi sebezwe ngalapha ukuthi ukuthelezi othi ugqoka into enjena bantwana benkosi yini ukuthelezi bantwana benkosi ngathatha zithi sikhoma zamantombazana angazi lutho mina indaba yayini ngahamba inyanga yonke bantwana benkosi ingene ngitokile nje ngitokile indaba yayikimi njalo kuzofika ngizokhupha kuphethe ingane engazi ingane kanjani ngisemncane sisikhathi ngiphuka kuphethe ingane hawu ngaboshwa ngahlala ifika lengane futhi noma ngilapha elogaleni nazi imake kaShembe inkosi yamakhosi yayilapha inyanga yezulu yayikhona lapha ngilinda kwambika umama inkosi yamakhosi umntwana wami uboshiwe kodwa uthi akenze lutho ithi into yasezulwini inyanga yezulu ithi ayiqinisile akenze lutho uzophuma Nkosini Amen. Kanti umbika nje ngomsombuluko kuzobe kuthethwe icala lami ukuthi ngiphuce amantombazane ikhwama hey uShembe bantwana ingane zami intombi hey nihutho ezulwini amen niukhiye ukuvula amajele amen ngenkathi bebika lapha ebusuku ngiyishiya indaba uShembe eyibonakalisa kimi khona lapha ejele kwafika uthandazo lapha isikhathi sobandlululo impela lisengizipele
njalo ibhosha ziyathandaza amakhono eziyothetha amacala bethandaze bese bethandazise nango okwashembe bese ngithakhona isizothiwa ubhanje yakwamthetho nangiphosisi othiwa brute bhanje andithandazise lo wakuthezi namhlanje awu bese ngifike imbiza lo shembe ejele fike imbiza shembe ongcwele napa abantu bakho bacela Nkosi befike bethethele amacala kwakuthi noma ngasiphi isikhathi bephume bebuye bephelele babe yishume bephume beyishuma kuya futhi beyishuma ngambiza lo shembe lona oyinqaba yethu yokuphephela ngambiza abantwana beNkosi ushembe bamenzela omhlolo baphuma bonke bagwetshwa abagwetshwayo baphumayo ngalo shembe wethu ayibonke usamanazana lofika ke nami lolu suku lokuthi liyothethwa icala lami sakubikile entweni yasezulwini inyanga yezulu ngilele ebusuku mangilele ebusuku awunazi intombi awuyintombi hey niyukhiya ukuvula nazi intombi ziyahlabelela lezi ntombi zithi zahlabelela lezi ntombi zigqoke njengoba igqokile njena zangena ngembobo kakhiye bantwana beNkosi zafike lapha phakathi ejele zafike zahlabelela awu ngaphaphama ekseni ngayitshela ngibosha ngathi namhla ngiyaphuma ngayifihlela igugu labo ukuthi yini bantwana beNkosi ezikibosha zathi zemphathisa imlayezo thina singabasendawo ethile mina ngaqhekeza ezilomlungu bongiyela bazo basekhaya ukuthi ngiboshiwe mina ngiwasendawo ethile ngeza ukuthi bongicelela ukutshela basekhaya ukuthi ilapha ejele bantwana beNkosi ngafika lapha ejele ngafike ngama ngatholoza ngambona umama lapha ngakhala wangibuka lo ezothetha icala wasibiza ukuthi wangibuka mina ngibele ukukhala ngokumama ngibone nekile ikhala wathi phuma sibanibani icala likho kuwe ngaphuma ndikhuleke uphume ngaphuma ibongo samanazini cha ingane zamethu angiboshiswa ingane angiyikaphuze Nkosi yamakhosi le ndaba lena uzobathi bayizwe kahle kanti indaba ikini angiboshiswa ingane eyaphuphumayo ingaphuphumela futhi ngangakagana mina ngisemncane ephupha kungane yakwethu ngenhlanhla ethile kwatholakala umnyongo ukuthi hayibo khona ingane eyaphuphumayo umsebenzi ngawutheli njalo kukanjani ngawuthuli ngale yathola ipeace job lapha kwa-Alsaf bantwana beNkosi kusekanjalo mangitholile ipeace job kwakuye kuthiwa isiphatheke bayazi amaphoyisa ngigqoke kahle-ke mawugqoke kahle uphinde kahle ifashion ngakhola 80 rand 80 rand mawugqoke kahle-ke zokunika u-20 rand ngaphezulu kwe-100 rand ngigqoke kahle lo langa wasebenziswa phambi kwabanye ama-security kodwa ayigqoke kahle namhlanje uzofakela logalele lo 20 rand kodwa ebusuku ngade ngiyibone leyo ngane ingakasuki inkungu kimi ukuthi indaba ikuphi engikade ngiyibona uthe ebusuku sasingena ebusuku ayolanga uthe ebusuku bantwana beNkosi lona obekade esilokhu esincuma laphana ufika ngiyahamba laphana kade likhizile izulu kunamaqhapozi wakuthatha kufaka phakathi odakeni umlungu alesikhathi sobandlululo ngade ngconya indaba yayikini bantwana beNkosi cha angiyinqume le ndaba indaba isekwenzeka sekuvele ukuthi hayi ingane yakwethu eyaphuphumayo lena angiyowenzela umsebenzi ngabenza umsebenzi yathola igama ezwa konke yaphela inkinga kimi ngawuthola umsebenzi ayibonke usamanazana amen ngihlale khona 36 years bekuthi ngahamba ngayobonga iNkosi yamakhosi ngihlale 36 years lapha ngizengayiphumela nje kwezwa lokho yana udilizo ezokungadizwa mina kodwa ukuthengela ilanga nendaba lapha engiqonde khona abantwana beNkosi mhlawumbe nawe uzoyizwa khona uthengela ilanga bangiphuma emsebenzini ngiphuma ebusuku mangiphuma ebusuku emsebenzini wathi nje lele ukuthonga kalani khona ukulala uyazi ukulala papa mina wathi lele ukuthonga hawu mangibuka hawu
Nakho sengibonye indawo nje la. Nayinyanga yezulu. Napha abantu bayibika kuye. Bayibika inyanga yezulu. Uyabuka. Hawu. Khona uthi umuntu nayindaba lapha ikhona. Uthi umuntu kimi izwi elavela phezulu. Lithi uyazi ukuthi kwenzekani uma uzocela utho enkosini na. Ngithi mina ngazi. Uthi kwenzeka kanje. Mayithi kwenzeka kanje badala benkosi. Ngabona khona lapho ngabona indlu eUrondo. Ngabona singiphakathi endlini eUrondo. Mangiphakathi kwasebakhona inkulumo lapho. Uthile umuntu ushembe ukhuluma lapha kulendlu lena kukhona kusukela esililini sabesilisa kukhona iqhegu elidala abanye akusekho ngisho indwele kuze kuyogcina omncane lapha phezulu emsamo kanjalo futhi nasezalukile kasini kuqala omdala kuze kuyogcina omncane lapha phezulu. Uthi kwenzeka kanje uthi uma uzocela enkosini uthi lithi izwi ushembe ukhuluma nalabo bantu uthi ngomlingo washo njalo abantwana benkosi uthi ngomlingo wakhe wasezulwini ukhuluma nalabo bantu nangusibanibani uzocela ukuthi nokuthi ngimnike na babe kweqela kulapha na ekhahleni kuye bethi nginike kusemakhosi asimazeni lutho nike ngale kwabesifazane ethi nike kusemakhosi asimazeni lutho bevume bonke uthi uma bevume bonke uthi uyayithola leyo nto uthi ngomlingo wakhe wasezulwini hayi unemlingo usheba wasezulwini bonke semanazana amen bantwana benkosi lithi izwi kuyenzeka ke ngenkathi ithi kuyenzeka ke yashintsha lendlu yaba yiyo lendlu lena ebengiyibona kuqala kodwa ukhuluma kwashintsha kuyenzeka ke wafika wayibika futhi lo muntu nami sibantu banicela ukuthi nokuthi uthi bavuma uthi bazivele ingane encane uthi basevele ingane encane lengane encane ithi awu ningamnika kanjani sibanibani mina ngahamba ngiyihlule abazange benginake bonke laba bantu abavumile baphazamiseka ngenkulumo yengane encane yaphuma esini kwaphendulwa mina mhlawumbe nakuwe ngaba njalo uyacela kushembe awunoshembe sengihlukile kanti indaba ikuwe ngiyabonga inkosi yamakhosi ngiyabonga Thixo engcwele sengihleli eMabanazareta incwadi yokugcina abasefesi sibisi ivesi yakhona 23 and 24 ngiyasaba inkosi yamakhosi yakwesaba ngisaba khona besaba noma ngosaba uthi wasokhuluma ngathi ngashona lena nje lekhuluma abantu yakwesaba inkosi yamakhosi ukuthula akube bazalwana nothando nokukholwa okuvela kuThixo uyise nakuyo inkosi uJesu Kristu nakuye unyazi lwezulu ophambi kwethu umusa awube kubo bonke abayithandayo inkosi yethu awunkosi yamakhosi umusa awube kubo bonke abayithandayo unyazi lwezulu inkosi kusebenzini amen. Indaba enkulu.